Kebiasaan batuk dan bersin dengan menutup mulut dan hidung menggunakan telapak tangan merupakan hal yang tidak tepat. Meskipun tujuannya baik, namun hal ini belum tentu benar. Karena kuman dapat berpindah ke tangan dan menyebar tanpa kita sadari melalui sentuhan atau bersalaman. Mari benahi etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau menggunakan lengan atas bagian dalam Anda bila batuk atau bersin. Buang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Enam langkah mencuci tangan menggunakan sabun antiseptik atau hand wash dengan air mengalir dengan waktu 40 hingga 60 detik dan cairan antiseptik atau hand rub dengan waktu 20 hingga 30 detik. Mula-mula, basahi tangan dengan air. Tuangkan sabun sebanyak 3-5 cc pada telapak tangan. Pertama, usap dan gosok kedua telapak tangan secara lembut dengan arah memutar. Kedua, usap dan gosok juga kedua punggung tangan secara bergantian. Ketiga, gosok sela-sela jari tangan hingga bersih. Keempat, bersihkan ujung jari secara bergantian dengan posisi saling mengunci. Kelima, gosok dan putar kedua ibu jari secara bergantian. Keenam atau langkah terakhir, letakkan ujung jari ke telapak tangan, kemudian gosok perlahan. Lalu bilas dengan air mengalir hingga bersih. Keringkan tangan seluruhnya dengan tisu bersih. Tutup keran air dengan tisu bekas mengeringkan tangan, lalu buang tisu. Saat Anda flu atau batuk, gunakan masker agar orang lain tidak tertular. Tidak mengenakan masker yang telah dipakai pada leher, karena bisa menyebarkan virus dan bakteri ketika digunakan kembali.